Niedziela, 10. Grzeje niemiłosiernie, ale idziemy z Adrianem. Cześć. W stronę w stronę zacienioną. Zaraz zobaczycie, gdzie dojdziemy. Adrian mówi, że zaczniemy od końca, ale jak dla mnie to zaczynamy od początku, bo to jest wejście na dziedziniec zamkowy. I tutaj mamy Wilhelm Friedrich von Humboldt. A tu taka ciekawa książka. Gabriele von Bülow, Tochter Wilhelm von Humboldt, czyli córka Wilhelma von Humboldta. Bardzo ciekawa książka opisująca właśnie historię córki Wilhelma Humboldta. To jest jej ten rysunek z nią. Dokładnie tak. Adelaida i Gabriela. Dokładnie, ale co ciekawego jest w tej książce? No. Jest co prawda kilka tylko słów o zamku No. w Otmuchowie, ale oprócz tych kilku słów jest jeszcze grafika. Jak ten zamek wyglądał za czasów Wilhelma Humboldta, czyli ponad 200 lat temu. No, bardzo ładnie narysowana, starannie. Lubię takie grafiki z dawnych książek. Także to jest taka ciekawostka, a z kolejnych ciekawostek jeszcze wziąłem z sobą dzisiaj kilka pocztówek, a jedna z pocztówek, proszę bardzo, dla porównania, jak się zmienił dzisiaj widok. Zrobimy jeszcze szerszy kadr. Trochę. O, coś w tym stylu jakoś tak chyba. Kolejna ciekawa pocztówka, widok zachowanych skrzydeł gotyckiego i renesansowego od strony dziedzińca. No i patrząc tutaj na to skrzydło centralne renesansowe, widzimy na oknach, na 17 oknach dokładnie, opaski z dekoracją z grafitową, z motywami roślinnymi, ale jak spojrzymy na tą pocztówkę, no to tych motywów tutaj nie ma, a to skrzydło praktycznie wyglądało identycznie jak to obecnie gotyckie. No dlaczego? Te opaski powstały pod koniec XVI wieku, a w XVII znalazły się pod tynkiem, nie wiadomo dlaczego. I nawet Niemcy jeszcze w latach 20., 30. i 40., wydając takie pocztówki, nawet nie zdawali sobie sprawy, że pod tynkiem może kryć się coś takiego. I te opaski zostały dopiero odkryte w roku 1974 przez Pracownię Konserwacji Zabytków z Krakowa. Wówczas obiektem zarządzał Fundusz Wczesów Pracowniczych z Lądka-Zdroju. No i odkryto, wyobraźcie sobie, 60% oryginalnie spod tynku, a tylko 40% odtworzono i zrekonstruowano na wzór tych zachowanych. A niektóre odpadają niestety. No tak, no 74 rok już jednak był kilkanaście, kilkadziesiąt lat temu. No. Także też już potrzebują odświeżenia. No jesteśmy teraz w najmłodszej części zamku, w barokowej klatce schodowej, która kryje 44 stopnie prowadząca na pierwsze piętro. Są to tak zwane końskie schody. No i przypuszcza się ich powstanie za czasów biskupa wrocławskiego Karola Ferdynanda Wazy, syna króla polskiego Zygmunta III, który lubił bardzo wierzchem konno wjeżdżać do swych komnat. Jednakże historycy wykluczają tą hipotezę, iż nie mają one nic wspólnego z końmi, a powstały dopiero w XVIII wieku i mają taki, a nie inny profil, aby ułatwić osobom, które nosiły niepełnosprawnego biskupa w lektyce. A teraz uwaga, uwaga. Cela głodowa. A w niej już jest zagłodzony Adrian. Cela głodowa, jedna z dwóch cel śmierci, które przetrwały do dnia dzisiejszego. Cela zapadła, co prawda, nie jest udostępniana zwykle. Wieża zamkowa od początku swojego powstania pełniła funkcje więzienne, dlatego te cele śmierci, cela głodowa i cela z zapadnią. Tutaj do tej celi można było trafić za najmniejsze przewinienia, no i osoby, które tutaj trafiały, no niestety żywe stąd nie wychodziły. I też niech nie zwiedzie Was to okno, przez które pada obecne światło, bo tutaj siedziano w totalnych ciemnościach, a to okno przebito sztucznie dopiero w połowie XIX wieku. Ale co ciekawe, na ścianie
zachowały się inskrypcje. Nie wiadomo, czy są to oryginalne inskrypcje, no, ale legenda mówi, że powstały one w taki sposób, że po prostu były wydrapywane gołymi palcami czy paznokciami przez osoby tutaj siedzące w tej celi. No jak widać, większa część tych inskrypcji to inskrypcje kościelne, co też świadczy o tym, że osoby, które tutaj przebywały, były osobami wierzącymi. No, jakieś takie podejrzanie równe trochę te inskrypcje. No i właśnie pytanie, czy faktycznie są to oryginalne, czy powstały, powstały później. Tutaj się przybijają takie ledwie trochę już krzywsze, które bardziej krzywe, to te mogą. No jak widać, niegdyś cała ściana pokryta była. No, a teraz tak odmalowana farbą. No. Teraz też równie ciekawy punkt wchodzenia na strych. Ja miałem takie schody na strych kiedyś. Jakieś zakamarki, zaułki. Tam idziemy, tak? Jeszcze tutaj jest ciekawostka. A tutaj Adrian pokazuje jakieś ciekawostki. Zwróćcie uwagę, jak będziecie wchodzić tutaj na wieżę zamkową, zachował się fragment jakiejś dekoracji, jak doskonale tutaj widać, no i też podpis E albo F, raczej E. E. Schroeder. Leder, no. Czyli napis też no, powstał za czasów niemieckich. No. No tak, bo tu jest coś łatane po prawej, jakoś tak tynkiem, tu jakieś kable puszczone, tak trochę byle jak, tam jakaś dziura załatana, ale taki Tutaj kończy się kwadrat. i zaczyna się teraz wejście do wieży zamkowej. Tutaj jesteśmy w skrzydle renesansowym częściowo, jest wejście na strych, a też ciekawostka, wieża zamkowa była gmachem wolno stojącym przez dosyć długi okres czasu, bo aż do końca XVI wieku, a powstała w wieku XIII. No i czym to było spowodowane? Właśnie tym, o czym mówiłem wcześniej. Wieża zamkowa pełniła funkcje więzienne i była odseparowana od samego zamku, a to renesansowe skrzydło, które połączyło wieżę z gotyckim skrzydłem, powstało dopiero za czasów biskupa Andrzeja Jerina pod koniec XVI wieku i to skrzydło właśnie połączyło wieżę. Ja zawsze miałem odwrotną wizję, taką bardziej romantyczną, że w wieżach sobie mieszkali królowie, spoglądali na swoje włości, a reszta była taką dobudówką bardziej praktyczną. A tutaj odwrotnie, budowali ją po to, żeby więzić ludzi. Dokładnie tak. Na samym szczycie wieży zamkowej do połowy XIX wieku istniała jeszcze tak zwana wieża strażnicza. I z tamtego miejsca obrońcy zamku mogli rozglądać się na wszystkie strony świata i z oddali widzieli, czy do zamku nie zbliżają się jakieś najeźdźcze wojska. No. Dobra, to idziemy teraz tutaj. To mnie zawsze tutaj fascynowało, że byłem już w kilku różnych wieżach i one były takie, że się szło w kółko i się dostawało kręćka, a teraz się idzie zupełnie inaczej. Każdy kawałek jest inny. Unikatowy. Proszę, proszę. To wiecie, gdzieś za jakąś cegłą nie ma jakiejś skrytki. Tu by się jakieś te sonary przydały, czy jakieś takie inne, co przez ściany. Sprawdzałem, czy nie ma właśnie pomieszczeń. No, tu znowu jakieś inne piętro, półpiętro i ostatni etap. Schody. Trochę stromsze niż lubię, więc będzie powolne wejście.
O, i lęk wysokości właśnie się o sobie przypomniał. No i mamy piękny widok na Przedgórze Sudeckie, rozpoczynając od najwyższego szczytu Gór Opawskich, czyli Kopy Biskupiej. Później mamy czeskie Jesioniki. Widać dzisiaj jak na dłoni praktycznie wieżę telewizyjną najwyższego szczytu Jesioników, czyli Pradziada. Później mamy kolejny szczyt, czyli Śnieżnik, kolejna wieża widokowa na Śnieżniku. I później mamy góry złote, po czeskiej stronie nazywane Rychlebskimi Chorami. No i tutaj mamy najwyższy szczyt, również z wieżą widokową, czyli górę Borówkową. Ładnie widać dzisiaj Jawornik z zamkiem Jański Wyrch. No tutaj mamy fragment gór barckich, a na samym skraju, tam w oddali, widać fragment gór Sowich. Wow. Dużo gór. Przegląd jest naprawdę. O, widzę kawałek swojego domu. Jeszcze stoi. Świetnie. Mnie zawsze jeszcze intrygowało, co to jest ta pozostałość. I Adrian oczywiście wie, co to jest. Nie zachowało się dzisiaj wiele, jeśli chodzi o dawne umocnienia obronne na zamku, ale od strony wschodniej, czyli od strony miasta, zachowała się fragment właściwie bastei obronnej z ciągiem zerwanym, co prawda, bo fragment muru jest zerwany. Niegdyś to był cały ciąg, ten mur był połączony z tą basteją. Aha. No i tutaj mamy dalszy ciąg muru i zachowały się praktycznie idealne stanowiska obronne ze szczelinami między innymi kluczowymi. One najprawdopodobniej, ten mur razem z tymi stanowiskami, pamiętają okres wojny 30-letniej, kiedy zamek zdobywany był przez wojska szwedzkie, ale niewykluczone, że część tego muru pamięta również najazdy husyckie z XV wieku. No. Taka szczelinka, żeby akurat turystów obserwować. Jaki się tam i tu. Teraz ujęcie zaczynamy od wykusza strony, czyli takie toalety ekologiczne. I co prawda na Zamku Biskupim zachowały się aż dwie, bo od strony wschodniej i zaraz obok od strony południowej. No dzisiaj tutaj elewacja jest odrapana w gruncie rzeczy, ale w XVI wieku, kiedy warowny gotycki zamek był przebudowany na renesansową rezydencję, praktycznie w całości od tej strony południowo-wschodniej elewacja zamkowa pokryta była dekoracją zgrafitową. No i tutaj widać fragmenty, zachowały się tak prostokąty, czyli tak zwane boniowania i łuki naokienne, jak również ślepe okna. No, zachowały się fragmentarycznie, także można sobie wyobrazić z tych reliktów, które pozostały, jak faktycznie elewacja wyglądała w XVI-XVII wieku. No. Dobra, to dzisiaj było na tyle. Adrian jeszcze jakieś grafiki podeślę, także tam zobaczycie jakieś historyczne zdjęcia z jego zasobów. I byłoby chyba na tyle na dzisiaj. Dzięki Także piękne. Dzięki, Cześć. do zobaczenia, hej.